can fly. Hello and welcome back to my YouTube channel. Kechengsi kadokave Karbi Official YouTube channel kelang arat do-an aphan sitame nelitum ahin pen ning kangsam akardom nangpajir-iklo, kardom. Karbi Anglong pen nongnam kachethang klong manpeng kedo Karbi alun jirki lun theknei ase karjumenei alunsepo alunsepi angbong pen lunsepo Binong Timung lapen ke lunsepi Nitu Timungpi. Alanglitum banghini sitame kelun rapet mate pachethak rapet kelun alunjir Matching Asami pu nanglitum kadokave sitame arjupon-ik long tahai pu. Matching Asami pu-an kelang me, nang raje keme, sengve nang do-e. Labangso alunjir sitame arjumepik lapen ke Karbi Anglong arat do-an sitame karju ning kachingsam-ikpik ajoinesi labangso alunjir sitame part 2 mate angdeng hini an sitame paklangpon-iklo. Nang raje pu-an keme, seng nangdeng nene. Lapen ke labangso alunjir alam kararjan sitame kedamtang Karbi Youth Festival 2025 aroi Best Karbi Music Video Award anong-e kelongpon alunjir-iklo. Lasi labangso alunjir sitame puthot non part 3 mate angdeng kethom an kabondapon-ikji aphansi alanglitum kachesikpon dopon-ik. Nang tanglemdet ne nang raje, dover asonte ne lungme. Nang pining samjin me sengve, lungsot kachekakeng tongte. Arnisi ma arnisi ke riru atum aseng tame, asomar aphan. Lasi ilitum kadokave sitame puthot labangso alam kararjan along sitame akehai Joyram Bey lapen ke akehaipi Angana Bora alanglitum aphan sitame ilitum puthot thekpon-ik tholongji. Nanglitum apor chelongpon-ik pulote non nelitum avideo konat arong pensi kelangpon-ikbom ma comment section along tokpon-ik ra pachinipon-ik tha. Lalote nelitum avideo konat arong asor si nangkelangdun-ik ma nelitum chinipon-ikpo. Labangso alunjir alamthe ketok abangphu lake nongnam kachethang klong Karbi alunjir ketok theknei abangphu akehai Longbir Terang. Ate-ot kipidun abangphu lake lunsepo Binong Timung. Labangso alunjir along music kipidun abangphu lake akehai Ran Rongpi. Lapen ke mixing lapen master abangphu lake akehai Utpal Phukan. Producer abangphu lake akehai Rajdeep Ingti Kathar. Labangso alam kararjan sitame nonsi kabondapon-ikji aphan chesik chedangpon-ikbom nang. Ilitum kadokave sitame labangso alam kararjan akangthim sitame prapjin pen Harchi Production YouTube channel along sitame thekpon-ik long raprangpo. Akehai Joyram Bey lapen ke akehaipi Angana Bora alanglitum kacheparjanpon do-an alam kararjan sitame lang-ik mepikpik. Lasi nanglitum komat matsi labangso alam kararjan kelangpon-ik longji aphan chonghongpon-ik dinglo ma comment section along tokpon-ik ra pachinipon-ik tha. Pini avideo lang-ik mesen pulote video aphan like isi pira, video aphan ta share pon-ik ra, lapuson dak dak avideo kaiketa kelangpon-ik longverji aphan nelitum achannel aphan kanghon pen subscribe pon-ikpo pusi ning chethepon-iklo. Kadokave sitame dome thakme tangte pini avideo ke pu-an-ik detlo. Kardom.